كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ибн Къудама Макъдисис боху, АллахӀан къинхетам бойла цунах: والمؤمنون يرون ربهم في الآخرة بأبصارهم ويزورونه ويكلمهم ويكلمونه. قال الله تعالى: وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Бусалбанийн Ӏакъидат билгалйоккхуш, АллахӀан хьокъехь, АллахӀ гур волуш хилар къематдийнахь. Бакъалла иза бусалба нахана АллахӀ гур волуш ву эхартахь шайн бӀаьргаш цӀийний. Иштта АллахӀан зерат дийр ду цара, АллахӀ волчу гӀур бу уьш, АллахӀ вистхир ву цаьрга, уьзаш АллахӀе вистхир бу. АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Юьхьаш оцу дийнахь хаза хир ю церан, къеган, ниӀматехь шайн Деле хьоьжуш. Оцу аятехь саций АллахӀа бусалба нах шега хьожур хилар, ша гойтур хилар бусалба нахана. وقال تعالى, АллахӀа боху керста наха хьокъехь: كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Бакъдолуш и керста нах оцу дийнахь дӀахьулбина хир бу уьш оцу АллахӀа, Ӏазза ва Джалла. Ай, АллахӀа керста нахана ша гойтур вац аьлла, маьӀна даьккхина цунна Ӏеламнаха. فلما حجب أولئك في حال السخط دل على أن المؤمنين يرونه في حال الرضا، وإلا لم يكن بينهما فرق. ТӀаккха боху Ибн Къудама Макъдисиса, уьш дӀахьулбинчул тӀаьхьа и керста нах АллахӀа ша гайтарех, царна гойтур вац аьлла ша дӀахьулбинчул тӀаьхьа уьш. Царна оьгӀазвахар бахьана долуш оцу хьолехь, цо вай тӀе нисдо бусалба нахана ша АллахӀа гойтур хилар царна реза волчу хьолангахь. بمفهوم المخالفة олу цо. Керста нахана гойтур волуш ца хилча АллахӀа, значит, бусалба нахана АллахӀа ша гойтур волуш хилар хьагучудолу вайна. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьадисангахь боху: إنكم ترون ربكم كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته. متفق عليه. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис чохь Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, боху: баккъала шуна шайн Дела гур ма ву, бутт, хӀара бутт шуна гуш санна, цхьа а юкъахь препятствие йоцуш. Ая, билггал вайна АллахӀ гур хилар, хӀора бусалба стагана. И бутт, и маьӀна хӀун ду эццехь, бутт цхьацца йолу хенашкахь а, батташкахь, цхьацца долу замангахь а, къеге, буззе хьагуш волу вайна и стигала. Даже оцу буьйсанна и бутт буьзза хьагучехь а, и полнолуние йолуш а, даже арара буьйса иза серла йоккхий хуьлу цо. Иштта билггал хьагуш хуьлу и вайна. Иштта АллахӀ гур ву боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, оцу хьадисангахь вайна. Цхьа а новкъарло йоцуш вайна и гар, цхьа а препятствие йоцуш. ТӀаккха: وهذا تشبيه للرؤيا بالرؤيا لا للمرئي بالمرئي، فإن الله تعالى لا شبيه له ولا نظير. ТӀаккха цхьацца болчарна моттарло оцу хьадисангахь, къаьстина и АллахӀ гур хилар бӀаьргаш цӀийний гур вац бохуш, и харцо яржош болу тобанашна къаьстина мотт иза, оцу лууш дерг АллахӀ оцу буттех тера ву боху, АллахӀ цхьанне хӀуманех тера вац, АллахӀ гур волуш вац аьлла хабарш дуьйцу цара. Амма оцу лууш дерг а хӀумма Ибн Къудама Макъдисис билгал ма даккхара, и дац оцу лууш дерг. АллахӀ оцу буттех тера ву бохург дац и. Вай видение, вайн и гар гур хилар АллахӀе. АллахӀ вайн гур хилар бусалба нахана, и бутт вайн гуш муха хуьлу, вайн и гар муха хуьлу и бутти, билггал. Иштта новкъа хӀума а доцуш и билггал АллахӀ гур ву бохург ду хӀора бусалба стагана. Новкъа хӀума доцуш. И ду айса лууш дерг, иза заметить дан деза вай. АллахӀа оцу буттех тера болу дац, Ӏазза ва Джалла. АллахӀа Къуръан чу ма-аллара: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀах тера цхьа хӀума дац, и хезаш, гуш ву. Амма и вайн гур, вайн видение, вайн бӀаьрса вайн и муха гур, и бутт билггал, новкъахь мархаш йоцуш, иштта и АллахӀ гур вайн новкъа хӀума доцуш, цхьа а хӀума новкъа йоцуш. Иштта вай Ӏакъидатангахьа цхьа дакъа ду и, вай цунца ийман дилла дезаш. Вай Ӏелам наха билгалдаьккхина и, хӀара воцург кхин Ӏелам наха дийцина иза, цул хьалха дӀа ма бахана болу Ӏелам нах. Ӏабдуллахь ибн Мубарак бохуш волу, цо шен жайнангахь, шен рисалатангахь, Ӏакъидатангахь яздина долу, билгалдоккху иза. Ӏакъидат юьйцуш ахьлу сунна вал джамаӀа, церан хӀуманаш дагардеш церан Ӏакъидатехь долу, хӀара хьахаво цо. «وأهل الجنة يرون ربهم عز وجل», олу цо. Иштта ялсаман охӀланна и шайн Дела гур ву, Ӏазза ва Джалла. Иштта билгалдоккху цо иза. ТӀаккха Ӏакъидатур-Разияйн олуш, и шина имамийн Ӏакъидат юьйцуш долу жайнангахьа, шина имамийн Ӏакъидатангахь хилла олий хьадуьйцу, цаьршимма аьлла олу: «والله تبارك وتعالى يرى في الآخرة». Иштта АллахӀа лекхий беркате волу эхартахь гур ву олий. «ويراه أهل الجنة بأبصارهم». Ялсаман охӀланна шайн бӀаьргашций гур хилар АллахӀ. Иштта АллахӀан хабар хезар хилар АллахӀан ма лаьа. Иштта вай Ӏакъидатангахь ду олий хьадуьйцу цо. ТӀаккха Манзуматул-Хьаия олуш йолу байташкахьа, Ӏакъидат юьйцу байташ ю уьш, элчохь олу Ибн Аби Дауд Сажистанис: «وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح». Ахьа, баккъала АллахӀа гучу ма волу халкъан, ай бусулба нахана ялсамангахь, جهرة, массарна и гуш шайн бӀаьргашций. Шайн бӀаьргашций. Цо хьагойту вайна церан кхетам эцу хьадисашций, эцу аяташций, цара и сацош хилар АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна гур хилар ялсаманехь. ТӀаккха цхьацца йолу тиллина тобанаш и къобалдеш ца хилар, цундела вай лардеш эцу тиллина тобанашех, хӀокхара хӀокху Ӏелам наха, АллахӀа къинхетам бойла царна, шайн жайнашкахь вайна и билгалдаьккхина. ТӀаккха Шайхул-Ислам шен Ламия олуш йолу байташкахь цо олу: «والمؤمنون يرون حقا ربهم», олий, баккъала бусулба нахана шайн Дела гур ву олий. Цо билгалдоккху. Кхиболу шорта Ӏелам наха билгалдаьккхина и уьш боцурш. Доцца иштта хьахор ду вай хӀара. ТӀаккха Ӏали Худайсо шархьангахь дуьйцу, хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀа гур ву я вац дуьйцуш. Амма ахьлу сунна вал джамаӀа иджмаӀ ю олу цо, барт хилла олу цо, и АллахӀа хӀокху дуьнен тӀехь гур волуш ца хилар. ХӀокху дуьнен тӀехь АллахӀ гур волуш ца хилар. Амма Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан гина я ца гина, эцу тӀехь ахьлу сунна вал джамаӀа юкъахь къовсам бу эцу тӀехь. Къовсам бу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ гина ца гина дуьйцуш, дуьххьарлерниг и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ца гина аьлла дукхахболу Ӏелам нах. Иза хӀокху Ӏали Худайрса, иза чӀогӀа вон дерг и ду олу. ШолгӀаниг Делан Элча гина ву боху царна. Цхьацца болу Ӏелам нах гина боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ хӀокху дуьнен тӀехь. Юха Делан Элчана кхин цхьа хӀуманна тӀехь къовсам бу, и муха гина дуьйцуш. Ӏали Худайрас олу, и нийса дерг цунна гӀенахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ гина хилар. Иштта Ибн Таймияс хаьржина иза, шен гӀенахь гина аьлла Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ. ТӀаккха Ибн Раджаб олуш волу Ӏелам стаго рисалат шеш цхьацца кехат яздина эцу хьокъангахь, хьадис дуьйцучохь, хӀокху Ӏелам наха и цунна гӀенахь гина бохуш долу, АллахӀ цунна гӀенахь гина бохуш долу хӀуманна далил лаьцна хьадис: «رأيت ربي في أحسن صورة», аьлла. Суна гира сайн Дела хазачу суьртахь аьлла. ТӀаккха Ибн Раджабс цунна хьокъехь шархь деш, тӀаккха оцу хьадисан иштта яздина Фаслани шен рисалат ду. Амма къематчу дийнахь гур хилар АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулба нахана, и гур хилар тӀехь шеко яц, иза шеко йоцуш хӀума ду. ТӀаккха хьадуьйцу Ӏали Худайри шен шархьангахь, бусулба нахана АллахӀ шина меттехь гур волуш хилар, вай дендинчул, деллачул тӀаьхьа вай юха дендина, АллахӀа эрна аре вай дӀахӀиттинчу, Ӏарасатул къияма вай дӀахӀиттинчу, хьесап дан хӀоранна, эццахь гур волу цо АллахӀ бусулба нахана. Юха ялсаманехь гур ву. Иза цо Шайхул Ислам шен Васития чохь хьахдо. ТӀаккха и бусулба нах тайп-тайпа хир бу иза АллахӀ гар хьокъехь бах цара. Тайп-тайпа хир бу бах цара. Цхьацца волчарна а хӀора ден гур ву, вукхарна а хӀора жумӀа гур ву, иштта тайп-тайпа хир бу бах цара. والرؤية أعظم نعيم الجنة, бах Ӏали Худайрис, и руъят, и АллахӀ гар уггар даккхий ниӀматашах ниӀматаш ду бах цара. Уггар даккха ниӀматашах ялсаманехь хир долу и АллахӀ гар ду. Юха хьадуьйцу хьо шен шархьангахь, Ӏеламнехан, ахӀлу сунна болу разногласие хилла олу хӀокхо, керста нахана АллахӀ гур волу вац дуьйцуш эхартахь. Кхаа декъе бекъабелла и Ӏеламнах, ахӀлу сунна вал жамаӀа болу, дуьххьарлера болчара гур вац аьлла керста нахана. Муртад хуьлийла иза, или мунафикъ хуьлийла иза, керстанал лечкъош бусулба дин гучу даьккхина лелаш волу мунафикъ хуьлийла, или христианин хуьлийла иза, или жуьгти хуьлийла. Иза гур вац аьлла цара дуьххьарлерчо. И дош Ӏали Худайрис ша толадо, иза нийсо ду олу цо. ШолгӀаниг, шолгӀа долу дош, разногласие юкъара. И аслан болу кафиршна, христианаш хуьлийла уьш, жуьгтий хуьлийла уьш, царна гур вац аьлла цо, цара шолгӀа болчара. Амма мунафикъана и вай дӀахӀиттинчу хенахь, эрна аре, Ӏарасатул къияма, вай хьесап дайца эрна аре дӀахӀиттинчу хенахь, хӀора стаг кашера хьалагӀаттийна АллахӀо дӀахӀоттийначу хенахь, ялсамани, жоьжахати мича воьду, хьесап дочу хенахь, эцу хенахь мунафикъ стагана гур ву аьлла цара и, юха АллахӀ цунах дӀалечкъор ву, цул тӀаьхьа ша гойтур вац аьлла цара. Иза Ибн Хузайма бохуш волу Ӏелам стаг ву, шен Китабу Тавхьид чохь цо и хоржу. КхоалгӀа долниг и бусулба нахана, керста нахана, то есть, и гур хилара, ай царна Ӏазап деш эцу керста нахана, цара дина хӀума гучудоккхуш царна, цаьргара бехк боккхуш, эцу керста нахера иштта гур ву аьлла цара. Цара цхьацца далилаш лаьцна шайн. ТӀаккха дуьххьарлерниг чӀогӀа хилар, и къасто Ӏали Худайрис, и керста нахана гур ца хилар АллахӀан, АллахӀ царна гур ца хилар цхьанне хьолахь. Иштта вай дийцинчунца вайна билгалдолу АллахӀа бусулба нахана гур хилар къематчу дийнахь, ялсаманехь, иза уггар доккха ниӀмат хилар, и вай Ӏакъидатангахь и хилар, цунца вай ийман дилла дезаш хилар. АллахӀа Ша гур волчарах дойла вай, хӀора ден Ша гур волчарах дойла вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة